Prevensaun ne'e mak ne'e, prevensaun ida hatete ba ita-nia ema hotu-hotu atu kuidadu ho buat ida seksu livre ne'e. Seksu livre ne'e artinya bahwa ema ida halo seksu liu ho feto ida, rua, tolu, mane ida, feto ida halo seksu liu ho mane ida liu husi ida, rua, tolu. Jadi, kuandu tama buat ida be HIV ne'e barak liu iha mundu no inklui iha Timor ne'e, transmite ne'e husi relasaun seksuál ne'e. Entre feto ho mane, ka mane ho feto, no entre mane ho mane ne'e. Ne'ebé ita sempre fó hanoin ba populasaun sira iha parte ida-ne'e. Segundu, ninia be transmisaun ne'e ida tan maka liuhusi be instrumentu kro'at sira-ne'e. Entaun, ita sempre fó sai ba ne'e para atu kuidadu. Tato karik, la'ós tato hotu-hotu bele halo da'et HIV, maibé iha tato balu ke ema uza tan tato ida hodi tato ema na'in-rua tolu iha tempu hanesan, ne'e perigozu tebetebes. I iha mós hanesan prevensaun balu, ita atu halo prevensaun ba oan sira, maka se aman kona HIV, nia tenke hein mai moruk, para labele transmite ba nia inan, labele transmite ba nia oan, ne'e prevensaun ida. Kondom, dala ruma ami ko'alia, ko'alia mós ami ko'alia iha partes balu ne'ebé ita bele ko'alia. Por ezemplu, iha eskola sira ne'ebé SMP, ami la ko'alia kona-ba utilizasaun de kondom. Tanba labarik sira bele sala komprende. Ya, ita esplika, dala ruma ho amu sira, madre sira, pendeta sira, inklui iha ne'ebá para sira bele fó konsellu morál ba labarik sira. Katak seksu ne'e ema hotu nia direitu, maibé la'ós ho idade ida halo arbiru. Seksu halo ho responsabilidade. I tanba seksu ne'e mós kriasaun Maromak nian ida, iha feto ida, iha mane ida, hodi dezenvolve jerasaun ba beibeik, ida mate, ida moris fila fali. Tanba ne'e mak iha ne'ebá ba ema sira universidade sira, ba inan-aman balu, ami sempre ko'alia kona-ba utilizasaun de kondom ne'e. Buat ida be A, B, C, D, E ne'e. Ya, ninia maneira de prevensaun ne'e, maneira A, prevensaun de husu ba feen ho la'en sira, ne'ebé dook malu karik tanba ezijénsia de servisu, atu halo viajen dook malu, kuidadu ho buat ida seksu livre ne'e. Kuidadu, tanba se bele fila fali ba uma. Ya. Depois, ba kuandu iha abstinénsia ka, iha vírus, iha parte A ne'e labele, ema balu dehan uza maneira sira oin sel-, oin halo nu'usá para nia bele kontrola nia an nafatin. I B ne'e ema dehan ba parseiru sira ne'ebé iha ona parseiru seksuál ne'e, di'ak liu kumpre ho ninia parseiru de'it. Ya. Nia labele iha Dili nia ho ida, iha Suai ho ida, iha Baucau ho ida, nia bá iha fatin seluk nia ho ida fali. Buat ida-ne'e mak